Ống pay chai năm. Ơi, căng thơng dai băm, căng dai băm mơ keo, căng thơng tên dai sặc keo, căng dai sặc keo mơ mơng ơi. Căng thơ dai sặc bông, căng dai sặc bông mơ đon, căng thơ ca pay sek bô phen, căng thơng qua pay kem mi co, căng thơ ca na năm bô dăm đô, căng thơng tên này qua lưa săm bô phai ơi. Cang bok sư pon ta lau, cang cơng bau pon tam, cang bok sư lục minh bang, cang cơng bang thư thế, cang cơng thăng như giọt, cang cơng nhăng đúng lọt pèn pèn. Cang cơng tiền pèn pháp, moi văn pèn pháp, pay mương văn văn chính pèn cơng, pay bản pay khắm bản kin sưng, pay ốc mưng kin giọt, pay kin ra sĩ cọp, pay kin giọt sĩ công, kin va la lòng sĩ sư. Cang cân lòng cang thơ pác bang, cang cân lòng cang cơng nam đảy pác phoi, pác phoi lông keng đô soi hô như keng kỳ, keng kỳ soi mọi văn, keng đô soi mọi người. Hả mà tơ đảy cày sau lấy bơ nà. Keng kỳ bô đảy sung nắng thơ pay cơng, keng đô bô đảy sung nam cơng pay ba. Ai này nắng cang thơ bơ săm, hăn đảy kin mạc mặt đô lô lăng ngọc ấy. Nam ra công này cang cơng tên đã rồi, hương xa tới vẫn tranh nhị đào, soi hương khâu vẫn mạng giải sao, soi hương khâu vẫn tao giải vì ơi. Soi xa khâu đất nã thổ công đất ông tênh vang thổ. Thô tỉ ơi, thô tỉ a, lăng mít đa son pon son ta nhìn đa sư. Thô tỉ ơi, cung thắng tận đời may tô công cung say pay đời thơ. Lông khiêu, ăn mặt. Lông khiêu cung pao pá con năm pao leo say xa khâu bố nội thẳng kin sỏi hương khâu lân lông thẳng ác ơi. Soi xa khâu bay cắt tăm boi, soi hương khâu bay soi tăm tơ. Mi mạc mặt này phải ngọc soi hết chừng đấy. Soi hương khâu bay soi tăm tơ, hết hương sau nát nát coi hết. Lột mưa khâu nhá sừng đụng lao soi hương khâu thách cao ná chậu ơi, linh châu cốc ngàn tời sơn trang công số hương sinh giòn dâu lạ đến nơi đâu mang chất sơ người hương hầu ơi. Ai nào cũng têng chậu canh thân, tha têng tới kỳ chân, đâu mạc chọn sơ người ở hương ca. Xa lòng ngã, lòng mơ nhăng khắm liệt tổ sư nặng tiên sinh chư vị cán tự trần đạch tông tông bưng cao lên. Hương xa sinh tông tam tính độc học chất tấn pháp kỵ say đồn. Hương xa sinh tông tam tính độc học chất tấn pháp kỵ pháp tuồng. Hương xa sinh tông tam tính độc học chất tấn pháp kỵ trên đồn. Hương xa sinh tông tam tính độc học chất tấn pháp kỵ tổ sư sư cụ họ lương quan. Hương xa sinh tông tam tính độc học chất tấn pháp kỵ tổ sư sư cụ họ hùng quan. Hương xa sinh tông tam tính độc học chất tấn pháp kỵ tổ sư sư ông họ đô quan. Hương xa sinh tông tam tính độc học chất tấn pháp kỵ tổ sư thầy thợ cấp binh thầy cha cấp sắc thầy thợ. Con hiệu vi giang thầy cha con nam vi họ thầy thợ phùng cam thầy cha phùng xét thơ cốc pháp vi giang say luồng vi họ lục hiếu chắc bén phủ ngai chắc tay phủ tả thầy thợ thầy cha thầy cha thầy dạy chú pháp sư. Moi na cha pháp lung đao khung thán tận đời may, moi na cha say cùng say pay đời thơ, cha pháp phung thơ bố lý sự tặng pay, cha say phung nam tiền bố đầy bố nam tiền tặng pay ơi. Nam tiền này tăng phải mi đây, cha say cũng tăng pay bố đặng lục thiểu mi giảm đi cha pay sẵn phần đô con nam mi giảm đi cha pay sẵn son. Bắt này cũng nam tiền thành giả mà này mót sinh từng khổng này các nam tiền bơi lót ơi. Nung hiếu sinh ngao sen pháp con nam say nung con hiếu chấp bén phủ ai chấp tay phủ tạ sinh ngao say pháp con hiếu đi giảng say cùng đi sáy phủ pháp đúc cơng săng luông. Hơng sa sính tỏng tam tỉnh đong khong chết tân pháp kể say đuông. Hơng sa sính tỏng tam tỉnh đong khong chết tân pháp kể pháp tông. Hơng sa sính tỏng tam tỉnh đong khong chết tân pháp kể tạo trần gian. Hơng sa sính tỏng tam tỉnh đong khong chết tân pháp kể tạo sinh gian. Hơng sa sính tỏng tam tỉnh đong khong chết tân pháp kể tạo linh giang. Hơng sa sính tỏng tam tỉnh đong khong chết tân pháp kể tạo trung giang. Hơng sa sính tỏng tam tỉnh đong khong chết tân pháp kể tạo diên giang. Hơng sa sính tỏng tam tỉnh đong khong chết tân pháp kể tạo sầu giang. Hơng sa sính tỏng tam tỉnh đong khong chết tân pháp kể tạo minh giang. Hơng sa sính tỏng tam tỉnh đong khong chết tân pháp kể tạo tơ giang. Hơng sa sính tỏng tam tỉnh đong khong chết tân pháp kể tạo va giang. Hơng sa sính tỏng tam tỉnh đong khong chết tân pháp kể tạo sảng giang. Hơng sa sính tỏng tam tỉnh đong khong chết tân pháp kể tạo thang giang. Hơng sa sính tỏng tam tỉnh đong khong chết tân pháp kể tạo liên giang. Hơng kiêu sính ngau cắp bính mả du thiên, sính ngau cắp bính tiên du phạ, sính ngau cắp tướng mả phục bộ, sính ngau cắp bính đô thiên chứng ơi. Bạn ơi, chào các. Nhà cha nhăng sa la lòng mưa là sính ngau a mọi say pháp ma chúc kỳ đi say công ma ngày vàng ngày ngày phạ là song sắm bưng công pháp đi pháp bưng chủ say cắp bính thầy bính tướng. Say pháp hoi sa phủ con hiếu xê lê tiêu lô chính hư chàng. Xê păng pay tiêu tăng chính vị, xê au mưa đái lê lơ họ hùng giang, xê au mưa đái păng đi họ ơi. Inh chu xê đay lê coi mà bình quân xê đay pa la coi la ơi, coi la ơi. Chu au con hiếu xê lê tăng chạy xê păng tăng cai mi hư tí dạ hầu mày dừng cắn hầu dẹp, ổng hơ dẹp đi đay, ổng hơ mày bô đay ơi. Ổng mưa này hả đây? Ổng mưa to thế là thích đấy, làm như thế là thích lắm đấy. Ổng mưa này à, ơi, chính là à, dạ. Ăn đay đấy, hẹn cái đấy chỉ bán thêm lá bánh heo ấy. Nếu mà mi sư phải tiền đến, mi cần áo khăn, mi cần áo đay tê. Ăn cầu khăn rồi hả? Xê sa pô con hiếu xê lê mị minh con nam xê tăng có tiền xê lê. Học phổ quan vô thục lòng hổ hẹp vô thục vì thế gian vô thục bằng lưng thế. Tông mơ lê nây đảy tăng păng nây đảy tân đê nây tân sôi say păng nây đảy sôi pháp chính sự sinh pháp mi minh say lông mi minh mi sinh tên pháp su chúc kỳ thị mi say lông du ngày vàng ngày ngày lộc kiều sinh cân phước nàng a con nam sinh cân tạ nàng tên. Nàng a du nư phá nư bân nàng sinh du nư phá lòng thân nàng a du nư bân lòng tơi lòng tâm này mà tem mạc mà tâm này tem đau. Tem mạc ơ bơ hư mạc kiểu sao tem đau bơ hư đau kiểu bị đẹp bơ đau phung ti song sam bưng tố si si ha dựng đô cười đau mạc chân sơ la người bưng hầu. Ai nao cũng đánh chậu cánh thân thả thành tới kỹ chân vâng người đầu mạc chân sơ người vâng quả xả lòng sáng xếp nòng từ đường vàng nòng phép xếp nòng phú cương nòng người lòng phú thếp tây mương nòng người lòng phú cương tây vàng người. Bát này cùng năm tiên thánh giả, ba này mọn lại gặp chị rồi. Ba này mọn xính thân không này các năm tiên với lo. 2 năm rồi đấy nhỉ? Không này các năm tiên lá với a lọt ơi. Không mơ này a, lúc chiều sinh hầu vô trăng hạ bằng quân, sinh hầu vô trăng không bằng mà, sinh hầu vô trăng hạ bằng quan, sinh hầu vô trăng không bằng ký tơi. Cô ơi mà bằng ký. chó năm bố ơi, mà băn căn chó hiếu, băn mà con hiếu song ăn, băn mà, lòng phải ăn hay nghe. Băn mà con hiếu song tàu miệng, băn mà con hiếu song ăn con năm song toi, song toi kim kết mà hồ sẵn song toi kim căng mà hồ sạc ơi. Sạc lục hiếu mi căn đăng con năm mi kết lục hiếu mi kim kết xê pang con năm mi kim căng xê lê bát này cũng năm tiền thành dạ bà này mọn sinh từng không này căng năm tiền bơi lót ơi. Nong mưa này, lục kêu sinh ngầu 30 thầy căn tẹp, sinh ngầu 80 thầy căn tẹp, ngầu thầy căn kép thần thông sinh ngầu cha cầu công linh vô. Chào cả nhà nhé. Sinh ngầu thầy căn phép na đăm cha quan năm na may thầy căn kép sỏi khay sinh ngầu cha quan âm sỏi mờ. Sinh thầy tâm kim sam tâm lếch cha pháp ma kim chết tâm khang. Cha pháp kim lếch mi hư lếch păm khang. Kim khang bố hư khang tâm linh ơi. Lếch mi đảy păm lếch lục nam, khang mi đảy păm khang lục kiều, cha pháp kim lếch nhăng phú tợ pay cương, cha say kim khoang nhăng phú cương pay đàn, bát này cũng năm tiền thành giả, ba này mọn sinh thân không này căng năm tiền bơi lo đời. Nong mơ này à ơi, chính bà nó lục kêu sinh áo văn năm phủ này cái lặng. Hát về. Ba que, ba que. Sinh áo văn năm phủ đại sông sinh áo văn đông vương đại hạng sai đẹp sai đẹp. Quả người du âm phụ lục sông quan nơi du đông vương lục kèn quả người ma lục kèn tứ chi. Người bên ba che bà nà xác ơi. Lạc may ô cầm lăng sinh thầy lòng đông 50 phăng cẩu giác lạc may ô cầm theo bạn này cũng năm tiền thành giả. Chào chị Dung, Then Dung nha. Ba này mọn sinh thân không này các năm tiền bơi lọt lột kiều sinh thầy lòng thư tàu may ngà hơn thầy nhắm bán mạ phi xa. Sinh thầy lòng thư tàu may khang ơn thầy tam tăng pay con nô sinh thầy lòng thư tàu may on ơn thầy tân con tặng lại. Lục kiều xin phép mình tự định ơn thầy chúc cô khinh tinh ba ơi. Ơn thầy đăn en ngoạn tinh thu thư en nhọc khong pay na, phẩm này mà phẩm na, phẩm toi na, phẩm lăng, tương chấp phẩm trăng phát thầy pha nạ trăng mương, đồng hiểu sinh thầy lòng sen vị tăng văn, chả pháp ma sa phần nợ sau ơi. Xét vì nợ sau mi lao ở đài, sa khăn tăng sai bộ lao đài, lao đét ở vì tộc mương ta giác đảm bình ác pay âu, vì siêu sư má khẩu tờ phương đảm âu các bình luồng pay tòn ơi. Bình mạ nhăng thôn thục thôn thảo, bình quân cung nhôn nhạo khân lòng, bình quân khân lòng sẽ lệ bát này cung năm tiền thành giả ba này mòn sinh thương đô không này mơ năm mà tiền bơi lo đời. Cùng hiếu bước chân khân bác tăng phụ cha, bước chân khẩu bác tù phụ thầy, phụ ẩu thầy thở năng chúc các ỷ biến phụ cha ơi năng du ngài vàng biến phép, chả pháp mà biến phép ư tay cha thầy biếnเป็นไฟเป็นน้ำ ơi. Bát này cung năm tiền thành ra ba này món sinh thừng, không này các năm tiền bơi lót. Tự ăn đi hát cẩm. Không này các năm tiền bơi lót ơi. Này à, lục kiều sinh từng kham cân đơn khải tha, sinh từng kham cân đắc khải cười, bác mà không có là ngần khảo sang ơi. Em đang ở trong Nam chị ạ. Làm bình ác bác kiều dân tam ở các bình quân đổ dợn đổ tiểu song sam bưng công pháp con tiểu si ha bạ công say. Tiêu ao song sam bưng say tao, tiêu ao si ha tao seng say song sam bưng say pháp, tiêu ao si ha bạc say sen song xì ha vạc bính keo. Bác Long ăn thổi khảu với lá tức khảu ăn song tô cay păn thủ tô ống mà. Hôm nay cả năm ơi, đô kêu là tông phiêu sinh tông kham cân đơn khai thác sinh tông kham cân lắc khai khơi phát ma khóm bồ ngân nhà khảo sát đàm bính ác kiu dân bính quân đô dơng đô kiu song sam bính công xa bơi. Con têu xì ha bác cóc say têu au song sam bưng say tao têu au xì ha tao xin say song sam bưng say phát têu au xì ha bác say tên. Têu au đêm au song sam bưng bính hạc xì ha bác bính keo đêm au bính mạ nhà bố bính quân nhà vàng bính mạ tương sang bính quân tương bộ bính mạ sư ông bính quân sư phú ơi. Thêm au cak bính ma con nam bính quân con niêu bính pháp con niêu thêm đồng bính quân con nam thêm tay. Chào bác cầu nha. Thêm au cak tứ ma phung pô lô thêm trường bính ma nhà cha nhăng cân con bính nốc mon tận theo bính con nam tận đẹo ma ác kéo lì lì lờ săn kéo ngay ngay ơi. Ôi mạ bắn bắn. Ma kinh nhà ôn tông hay căn ma lơ săn kinh nhà đa tông đa pháp luồng căn lại lục kiều au khâu tóm ôi tơ con năm au khâu săn nói ma ơi. Ôi mơ các bính lùng sư ca bính mạ vua ông bính quân lô vàng bính mạ tương sang bính quân tương bộ bính mạ sư ông bính quân sư phụ bính mạ thầy cha bính quân thầy tơ bính mạ con nam bính quân con hiếu ơi. Ôi mơ các bính mạ con hiếu sen đông bính quân con nam sen tây. Ôi mơ các tứ mạ phục pô lô thiên trường bính mạ nhà cha nhăng nói con bính lúc con nói theo bính con nam.